Bonsoir. Alors au début, ça ressemble à un petit monticule de terre, comme ça, à la surface de la planète. C'est juste une idée, une sorte de graine, si vous préférez. En fait, l'envie d'un livre. L'envie d'un livre de poésie. Et plus précisément, l'envie de travailler à deux, Ariane Le Fauconnier et moi-même. Ariane, elle est là, je crois. Ouais. Oh, t'es bien discrète. De travailler ensemble sur un livre, une anthologie qui rassemble les voix un peu dispersées de la poésie contemporaine et qui ramène de ces voyages d'une année autour du monde des voix de poètes, ce que nous aimons faire. Alors cette envie, elle fermente, cette envie, elle bouillonne, elle devient même carrément éruptive. Alors on se dit, c'est un livre qui va apparaître au moment du printemps des poètes. Mars, février, mars. Et puis tiens, on va aussi en profiter pour fêter les 15 ans de la maison d'édition. Alors là, c'est plus du tout un monticule, vous voyez, c'est un volcan, c'est une matière éruptive, c'est un jaillissement d'idées, c'est un volcan nommé poésie, tout simplement. Et c'est une lave qui va s'écouler sur tous les versants de notre conversation pendant l'été 2024. On s'est dit, tiens, notre livre, on va l'appeler 15. Ah oui, 15, c'est bien, c'est le numéro d'appel d'urgence. Et Ariane me dit, on pourrait même aussi avoir 115 poètes, c'est le numéro du SAMU social. Et puis une voix derrière nous, celle de Muriel, dit, ah c'est génial, c'est pas divisible par deux, il y aura plus de femmes que d'hommes. Merveilleux. SAMU, voilà, 15, SAMU, mais rebaptisons l'acronyme. Alors, disons par exemple, service d'aide aux mots universels. On en a un peu besoin, je pense, aujourd'hui. Ou bien, sauver au moins l'universel. Certains diraient... plus crûment, sauver au moins l'universel, bordel. Vous voyez ? Et je ne sais pas si la ministre de la Culture est là. Parce qu'on a pensé que pour elle, on pourrait refaire une édition en changeant encore une fois l'acronyme. On pourrait, par exemple, j'ai imaginé, salaire d'artiste, vous verrez, merveilleusement unanime. Salaire d'artiste merveilleusement unanime, c'est bien, c'est ce que vous allez voir ce soir. Alors, peut-être elle n'est pas là. Mais le printemps des poètes est là, Linda, Inès, Mathilde, merci. J'ai envie de vous dire, vous êtes le premier sourire du printemps, ça nous fait vraiment chaud au cœur. Alors on pourrait dire sans âme, toujours je décline SAMU, on reste muet et peu utile. Donc merci d'être l'âme de cette manifestation. Bon, allez, pour moi, assez parlé, place à la poésie, à la musique. Je ne vais pas rester tout seul sur scène, rassurez-vous, et je vais appeler Katerina Apostolopoulou. Aurélien Doni, Aurélia Lassac, Nawel Ben Krayem, Muriel Zach et le musicien Nassim Kouti. Bonsoir. على جالك, pour toi, parce que c'est toi. شهور مشات قداش الدنيا منك لا تصاور حكايات وجوم بكيت على اللي فات حمل الناس كنريش كنت نحلم ونعيش حمل الناس كنريش كنت نحلم على جالك نشق برور وديان على جالك نمشي عالجمر حفيا y a des sursauts quand il fallait se taire quand notre seul repère
était la main de fer. Entends-tu, jeune fille, ce que chante la pluie? Le continent frémit et puis à la gel نشكرو وديال على جالة نمشي عالجمرة حفية على جالة على جالة La peur était tombée depuis la nuit était barrée. Devant nous la rosée, les promesses des sols d'été. Sans larmes, sans sommeil, comme les foules sont belles. Quand elles respirent encore, victoire sur la mort. Sans armes, sans sommeil, comme les foules sont belles. Quand elles espèrent encore, victoire sur la mort. Rebelle-toi. Il y a des amours qui nous éveillent au monde et celles qui nous éteignent. Toutes ne méritent pas d'être vécues. Rebelle-toi contre les amours tièdes, celles qui n'ont d'autre passion qu'elles. Rebelle-toi. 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 Petit Nivia Bandi, Burundi. 1. Babel. Levent Bescardès, langue des signes, Turquie. Tête monde. Je pose ma tête devant moi, elle est un monde. Mon visage est un pays, le front au nord, le menton au sud, une oreille à l'est, une oreille à l'ouest. Le contour est une frontière,
Les cheveux, une forêt, les sourcils, la moustache, la barbe, de l'herbe. Les joues, des pistes d'atterrissage. Le nez, une montagne. Les narines, des cratères qui respirent le vent. Les rides de chaque côté du nez, des rivières. Les yeux qui roulent de droite à gauche, travaillent. Les cils sont des rideaux. Les lèvres, des corps qui se dénudent. La bouche, un bulletin d'information. Les dents, une usine. La langue, un chiffon à poussière. Les oreilles, des antennes. Les conduits auditifs, des cavernes. Ma tête est comme le monde. J'oublie beaucoup de choses. Et elle dit ça comme ça, dans un souffle. J'oublie beaucoup de choses ces temps-ci. Il faut que je me renseigne. Il faut que je cherche des informations à propos des choses que j'oublie. Beaucoup de choses ne sont plus à leur place ces temps-ci, vous ne trouvez pas ? Par exemple, les casseroles. Les casseroles sont rangées avec les casseroles dans une armoire en bois. Les casseroles sont rangées les unes sur les autres. Plus précisément, les casseroles sont empilées les unes dans les autres. Les plus grandes casseroles accueillent les plus petites casseroles. Les plus grandes casseroles soutiennent les plus petites casseroles. Les plus petites casseroles affrontent un risque accru de poussière. Mais l'important ici, la chose à retenir, il dit comme ça, dans un souffle, c'est que les plus grandes casseroles accueillent les plus petites casseroles. J'oublie beaucoup de choses ces temps-ci, mais je crois que dans la vie, c'est l'inverse. Dans la vie, je crois que les grandes casseroles personnes s'empilent sur les petites casseroles personnes. Dans la vie, je veux dire, les grandes casseroles personnes s'empilent sur les petites casseroles personnes. Et c'est pour ça qu'il n'y a plus de place dans l'armoire monde. C'est pour ça qu'il n'y a plus de place. C'est pour ça que la poussière s'infiltre de partout et étouffe l'armoire monde. J'oublie beaucoup de choses, mais je crois que c'est pour ça. Beaucoup de choses ne sont plus à leur place, pas vrai ? Et les casseroles se traînent dans la poussière, sur des mètres et des mètres d'armoires en bois. Et les casseroles personnes aussi se traînent sur des kilomètres et des kilomètres de vie poussière, bientôt juste poussière, dans une armoire monde qui craque de partout, dans une armoire monde bientôt cassée, une armoire monde cassée. Et des casseroles personnes cassées, bientôt poussière. Il dit ça comme ça, dans un souffle. Jérémy Tholomé, Belgique. Un poème source. J'aimerais qu'on écrive un poème avec nos deux mains gauches. Un qui tiendrait sur une page ou sur une patte comme un oiseau vif, prêt à en découdre avec le ciel. Il n'aurait pas un mot plus haut que l'autre. Ça serait un poème à mettre l'eau à la bouche des derniers nés et des anciens qui ont voyagé longtemps avant de goûter le sel de la vie. Un poème qu'on pourrait dévorer sans dents ni colère, juste avec les yeux et la patience des bêtes. Un poème qui aurait traversé tous les âges et les pierres et l'humus et la terre harassée. Un poème de tous les vents. Un poème qui aurait pris sur lui la fatigue et l'effroi, qui se présenterait à nous avec ses haillons de mots. Un poème à vêtir, car on ne laisse pas un poème mourir de froid. Il faut lui redonner du sang, abattre des coups de langue, le nourrir de racines. Obsitere fraternitas mare nostrum, qui ont passé frontières et nocturnes humains. Un poème pour nous désaltérer le cœur. Paola Pigani. Deux découvertes. Погоня. Все життя доганяєш себе, ніби ловиш склянку, яка падає, ніби запізнюєшся на потяг і в останній вагон застрибуєш на ходу.
Тільки щойно нарешті змогла дотягнутись до себе і заледве пучками пальців відчула на дотик себе справжню, як знов біжиш, перетворюєшся на плямку, розчиняєшся у повітрі, мов безтілесний дух, на очах у самої себе. Легка, мов ватяна, і твій погляд тебе доганяє, хоча й заледве, і трюхикає за тобою приблудним псом. Так женешся, тікаючи, невловима, нестримна, незморена, блискавична й стрімка, як шахова королева. Та буває, спіткнешся, і не встигнувши зреагувати, ти впадаєш у себе, як випадають в сон, і вивалюєшся, як вливається річка в море. Poursuite. Tu passes ta vie à te rattraper, comme on rattrape un verre qui tombe, comme si tu étais en retard pour un train et que tu sautais dans le dernier wagon en marche. Or, quand tu as pu enfin t'atteindre et te toucher toi-même du bout des doigts, te voilà qui court à nouveau, te transformant en une tache, te dissolvant dans l'air comme un esprit désincarné sous tes propres yeux, légère comme une plume. Et ton regard te rattrape, même des justesses, pour te suivre comme un chien errant. Tu pourchasses donc ta fuite, insaisissable, imparable, infatigable, brusque et rapide comme une dame aux échecs. Mais il t'arrive de trébucher. Et alors, incapable de t'arrêter, tu tombes en toi-même comme on sombre dans le sommeil. Et tu verses dehors, comme un fleuve se jette dans la mer. Ila Yevtuchenko, Ukraine. Au début, n'était-ce pas le récit d'une naissance? Quel lieu? Quelle géographie? Trop loin, trop petit pour valoir la peine d'être situé. Trop petit, trop insignifiant pour signifier. Y a-t-il même là des habitants? Une population? Une parole? Une langue qui mérite d'être parlée? C'est ici pourtant qu'abouchent et souchent 1000 sources, 1000 souffles. Le Nord, est-ce quelque part? Une métaphysique, un vouloir, une tour d'ivoire. La force s'accommode mal des coins perdus. Et puis, les nations conquérantes ont déjà tout nommé. Quel est ce pays? Quel est ce peuple qui n'a pas encore été possédé? Nassouf Djelani, Mayotte. Trouver la tendresse, le trésor. Abonner aux fanfares, tenir éveillé la part belle, ne pas se laisser réduire à l'écran. Je suis entrée dans une pierre. Elle réclamait un lancer pour briser ceux d'en face. Je suis entrée dans un chien pour comprendre la morsure, mais le mien n'avait pas de croc. J'effleure la violence de mes frères et sœurs, celui qui abîme ses poings, celle qui volontairement se tarit. Ils sont un peu moi. Je rends la cloche autour de mon cou. L'élan de l'enfance me pousse hors du filet. Dedans, j'avais le vertige. Je sais le sous-bois qui m'accueille, l'avidité de ses bouches. Je sais mes petites larmes parfaites et leur sel balayé désormais. Dans les cendres, un chemin. J'avance flamme en tête, j'y crois sur parole. Florentine Ray. Ta bouche me sourit. Les beautés s'entrechoquent et se bousculent l'une l'autre. La montagne arrondie, l'arbre qui s'élance, l'appel à la prière, le ciel rose et bleu, la valse des oiseaux qui plongent dans tout ce beau, qui plonge dans tout ce bleu, qui plonge dans tout mon cœur, et mon cœur fait un vœu. J'ai la bouche qui se tord, comme une enfant timide qui recouvre ses larmes, la bouche qui a tort de retenir les vœux, la bouche qui se retient de rencontrer la bouche qui me sourit pourtant et m'offre tout ce bleu. Découvre-moi. Nawel Ben Krayem, Tunisie, France. Trois, intime. Η σονάτα του Σελινόφωτος. Άφησέ με να έρθω μαζί σου.
Τη φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι ξανθά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Αφήσέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου λησμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω. Σώπα. Άφησε με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω. Μέχρι τη μάντρα του Βλάδικο. Ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία. Τσιμεντένια και αέρινη. Ασβεστομένη με φεγγαρόφωτο. Τόσο αδιάφορη και άειλη. Τόσο θετική σαν μεταφυσική. Που μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις. Ποτέ δεν υπήρξες. Δεν υπήρξε ο χρόνος και η φθορά του. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Laisse-moi venir avec toi. Quelle lune ce soir. Elle est bienveillante, la lune. Ça ne se verra pas que mes cheveux ont blanchi. La lune redonnera à mes cheveux leur éclat doré. Tu ne t'en apercevras même pas. Laisse-moi venir avec toi. Les nuits de lune, les ombres grandissent dans la maison. Des mains invisibles écartent les rideaux. Un doigt léger trace dans la poussière du piano des paroles oubliées. Je ne veux pas les entendre. Tais-toi. Laisse-moi venir avec toi. Là, un peu plus bas, jusqu'à l'enclos de la briqueterie. Jusqu'au virage d'où l'on aperçoit la cité, massive et aérienne, blanchie à la chaux du clair de lune. Si indifférente, si immatérielle, si positive, presque métaphysique, que tu peux enfin croire que tu existes et que tu n'existes pas, que tu n'as jamais existé, que le temps n'a jamais existé, ni son usure. Laisse-moi venir avec toi. Yannis Ritsos, Grèce. Je voudrais me souvenir du tout premier matin où, petite, je me suis levée seule d'un lit avec le sentiment de m'appartenir. Je voudrais que mon corps rassemble tous les lits où depuis il s'est allongé, et avec eux tous les jardins, pelouses, parcs, mousses, clairières, avec eux tous les bancs, les parquets, les hamacs, les banquettes arrière, les transats, avec eux les bateaux, les bords de rivières, de piscines, les plages, les pavés, les canapés, les carrelages. Ouais, c'est ça. Il faudrait que mon corps se souvienne. Il faudrait que mon corps revienne. Qu'il presse ces milliers d'espaces comme un seul, qu'il les fonde les uns aux autres. Oui, c'est la seule solution pour que je réussisse de nouveau à me lever autant que la première fois. Oriane Papin. Je n'ai plus de mots. Le langage m'a quitté, je reste dans ma nuit, ne m'en délogez pas. Ce n'est pas contre vous, mais pitié qu'on me laisse, je résonne d'un grand vide, et qui veut me trouver gagnerait à frotter la poussière de ses joues. Je n'ai pas de chagrin, des larmes, pourquoi faire? Le cœur est sec et grince comme charnière rouillée. Des causes, il y en aurait des causes certainement. Un peu partout en ville, on répète à qui veut que c'est question d'époque, que c'est raison du monde. Je ne suis pas tout seul, nous serions des millions, peut-être des milliers, désertés par les mots. La parole en grand feu dont nous n'avons pas trace, les cendres dissipées, c'est l'air du temps, dit-on, tenez-le vous pour dit. L'air du temps que l'on tient pour unique responsable comparaîtra jeudi au procès qu'on lui fait. Mais à quoi bon, franchement, nous le savons déjà, au juge comme à nous-mêmes, il file entre les doigts. L'air du temps nous défait, en même temps qu'il disloque les phrases dans nos bouches. Sur la table, il balaie les lettres qu'on aurait souhaitées les unes aux autres imbriquées en un mot. Un seul mot et nous l'aurions choisi. Nous aurions chacune, chacun, choisi un mot, un seul mot à mettre sur nos lèvres. Un mot, un seul dont nous aurions pensé, celui-ci dit quelque chose de moi. L'une dirait « Bill Bokeh », c'est moi. L'autre « Encensoir », je m'y entends.
Et d'autres encore, fibule, et là-bas dans la foule on entendrait murène, agricole, cabanon, ou déluge, abricot et miracle. Ce serait pagaille de mots en vrac, un chaos formidable dans les rues de la ville. L'air du temps n'y pourrait rien changer, ou bien lui-même changerait-il de cap, à entendre soudain parmi tout ce vacarme un mot qui éclairerait les autres mots d'un surplus de lumière. Personne ne pourra dire qui l'aurait prononcé, peut-être le fleuve, une absence ou un borgne, un escargot sur le mur du parking, un poil au torse du désir, ou bien ce mot, un son différentiel entre tous les autres mots. C'est ça, un son différentiel produit par le frottement de tous les autres mots, du cœur de ces millions de mots. Balustrade, cachalot, liqueur, carabistouille, rami, surgit distinctement un mot. Et ce mot s'appartient comme il appartient à tous les autres mots. Et ce mot vient, et ce mot va, et disparaît parfois pour faire place à 100 000 autres mots. Et tantôt il nous semble qu'on n'entend plus que lui. Frisson sur la carlingue des bagnoles, le dos des ânes et le crâne des mortes. Je n'ai plus de mots, moi. Le langage m'a quitté. Dans la foule, peut-être, moi, je n'aurais rien dit. Peut-être, trop vaincu, aurais-je eu trop de peine à sortir de chez moi. Mais mon corps en présence, ma vie vivante malgré moi, aurait, j'en suis certain, capté ce mot qui, de l'air du temps, aurait changé le cap. Je l'aurais murmuré tout juste avant la nuit, tenu entre mes doigts, tourné de tous côtés. Aurait, qui sait, répétant le mot « poème ». Tout juste avant la nuit, le répétant encore, poème. A-t-on le répété tout juste avant la nuit, poème, et sans savoir vraiment ce que cela veut dire, ce qu'il porte en dedans, ce qu'il crée de commun entre tant d'autres mots, poème. Le répétant encore juste avant la nuit, première, comme ça, poème, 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 prenant plaisir vraiment immense à répéter le mot poème. Peut-être, comment savoir, en vérité, qui sait, peut-être tout juste avant la nuit, peut-être aurais-je retrouvé, et sans m'en rendre compte, le chemin du langage. Aurélien Dony, un poète belge. Longtemps, l'horizon est resté bouché. Les échecs succédaient aux échecs. La tension dans laquelle je vivais me privait de souplesse, de mobilité. Aussi, les mots dont j'avais besoin, quel mal j'avais à les atteindre. Ils étaient lourds, si peu malléables, si profondément enfouis dans le sang, dans la nuit du sang. Il m'a fallu creuser, encore creuser. Et là où mes mains œuvraient, un peu de lumière a fini par apparaître. De sorte que, par rapport à ces années passées, je peux dire que maintenant... Je sais mieux m'attendre. Je sais mieux ne rien vouloir. Je sais mieux contenir mes doutes. Je sais mieux avancer dans la nuit. Je sais mieux patienter quand la lumière se retire. Je sais mieux être actif au sein de ma passivité. Je sais mieux trier mes mots. Je sais mieux me mettre à l'écoute. Je sais mieux recevoir les mots qui me viennent du murmure. Je sais mieux m'abandonner à ce qui me pousse là où je ne pouvais aller. Je sais mieux voir. Je sais mieux vivre. Peut-être sais-je mieux aimer. Mais que cette brève litanie ne donne pas à penser que je verse dans l'euphorie. Rien ne serait plus faux, car tout demeure aussi difficile. Simplement, je me sens mieux armé, je dispose de plus d'énergie. Charles Julier. Quatre, désobéissance. Hastalık. Duvarı yumruklar gibi vurdun bana. Kadın, mağaran değil, istediğinde içine serilip yatacağın. Bir sincap gibi tırmanamazsın üzerine. Nektar değil, abdestini bozar içine. Ağacı silkeler gibi hırpalar severken. Erkeklik, büyük hastalık. Maladie. Tu m'as frappé comme des poings, un mur. La femme n'est pas ta caverne pour t'y coucher à ta guise. Tu ne peux pas l'escalader tel un écureuil. En elle, on ne dépose pas du nectar, mais de l'urine. Quand ils aiment, ils brutalisent comme s'ils secouaient un arbre. La virilité
est une maladie grave. Müesser Yenia, Turquie. Les moutons de poussière bêlent sous les meubles comme des zombies désœuvrés. La boîte mail me gling-gling à tue-tête sa détresse affective. La pile de linge sale a déjà avalé la machine à laver. Les pâtes moisies dans la casserole rampent vers le bout de mes pieds. Les milliers de Lego construisent des monstres aux mâchoires acérées, mais moi, je m'en fous. Je glande dans le canapé, je bois mon petit café, je résiste à la réalité. Et si la vie domestique tente de me dévorer, j'aurais bu tellement de petits cafés que ma chair aura pris le goût délicieusement amer de la liberté. Colline Pierret. En dépit des embûches, des cailloux sous les pieds, de la terre sous les ongles, des têtes décapitées, en dépit de la flèche qui nous heurte le cœur, des royautés bancales, des tristes démocraties et du peu d'horizon, je veux croire que libre, et je veux penser que... En dépit des nuits froides, des rêves calcinés, des enfances empaillées, des manteaux à fourrure, en dépit des audaces qui ne nous tiennent plus, en dépit du silence qui nous creuse la bouche, des paroles abjectes, des diadèmes sinistres, je veux croire que libre, et je veux penser que... En dépit du café bouillu plus que de trop, en dépit des syncopes, des coups de foudre, des foudroyés, en dépit des suicidés et des éclats de verre, je veux croire que libre, et je veux penser que... En dépit des regards qui restent dans le vide, en dépit de la honte, en dépit des loupés, en dépit des sinistres et des bras qui s'agitent, en dépit de nos peurs terribles et de nos désirs vains. En dépit de tout ça, je veux croire que libre, et je veux rêver que... Edith Azam. Zaatar. Sous les bombes, j'ai poussé mon premier cri. Résistance. Un naissant, j'ai désobéi à la mort. Viens, assieds-toi à ma table. Je t'accueillerai volontiers. Je te verserai du thé, tu me verseras tes mots. Nous boirons ensuite, toi à ta tasse, moi à tes lèvres. Viens, assieds-toi à ma table, parle-moi. Et si mon stylo se vide de son encre, n'aie crainte. Pense à tous ceux tombés sous les bombes, leur sang n'a encore servi à rien. Il sera l'encre de ton poème. Viens. Assieds-toi à ma table, parle-moi. Donne-moi ta haine. J'en ferai un poème. Sofia Karampali Farhat, Liban, Grèce. 5. Sororité, fraternité. أبكي عليك يا امرأة الملية قمرا الملية أنهارا الملية أشجارا أبكي على الماء الذي يملؤك على الريح التي تهب في صدرك على النيران التي تتهجس في خيالك أبكي على حنانك على رقتك أبكي على ثلاجتك أبكي توقق الحرية. Je pleure pour toi, femme pleine de lune, pleine de rivières, pleine d'arbres. Je pleure l'eau qui te remplit, la tempête qui souffle dans ta poitrine, le feu qui attise ton imagination. Je pleure ta tendresse, ta compassion, ta naïveté et ta folie de liberté. Maram Al-Masri, Syrie.
Fuck you, I'm 50. J'ai 50 ans et je vous aime. Mes sœurs, mes amis, mes amours, mes joies, murmures de soie, larmes, feu follet. J'ai 50 ans. Et toi qui as 16 ans, je t'aime. Ne ris pas avec eux quand une vieille s'écorche, se perd, tombe, me souviens plus. Ne leur donne pas ton souffle. Tu es nous, rouge sang. Nous sommes toi, bras ouverts, l'abri, le rêve à l'envers, le destin, je vous aime, à 22, 37, 89, 67, 103, 7, 48 ans. Mon cœur est l'écho brut de notre folle ronde, farandole de douleur, cri au-delà du temps, corps meurtri qui pousse, chasse, couve, s'affaisse, renaisse. Je vous aime d'être moi, d'être nous, milliards, nous, les vivantes, les ligotées, les écrasées, les perdues. Je nous aime de nos différences, de nos désirs embrasés, de notre résilience. Notre corps a 1000 têtes. Créature sauvage qui aveugle les montagnes, fait se courber les rois. J'ai 50 ans et je vous porte en moi. Nous, vaste multitude invisible, scintillement de nuit brute, poussière insaisissable, nos peaux fondues, blanches, brunes, ridées, rebondies, je nous aime. Nos mains nouées, nœuds fanés, pierres d'espérance, poème alourdi par le lait et le sang, ma meute qui hurle au ciel. Cœur sublime d'ombre claire, prenons d'assaut le monde, qu'il soit enfin vibrant, empli de rires qui pleuvent, comme des éclats de soie, de danse effrontée, dénudée sous la lune, à l'ombre des essaims, des reines inarrêtables. J'ai 50 ans et je nous aime. Prenons d'assaut le monde, comme un clan d'orques sauvages, transformons-le. Glaise légère entre nos doigts, notre jardin, indissoluble paradis, pour l'éternité. Marie Pavlenko. Bal du 14 juillet. Viré de la place, les cartons du sans-abri. Ce vendeur d'armes négocie la paix. Des grains pour le gibier. Des flammes à l'horizon, le camp des migrants sans dessus-dessous. Ce matin, son thé insipide, gravé sur sa peau, s'écrit de la nuit. L'enfant vient de naître, pendu à son cou, la dette publique. L'heure des infos. La voix apaisante du poème sur la table. Dominique Chipot. 6. Ensemble. Dans une maison très blanche, nos corps, ensemble. Dans une maison très blanche avec des cris parfois, le grésillement doux d'une télévision couleur. Nous aurons des enfants quelque part. Nous garderons leur voix en mémoire. Parfois, nous parlerons des jours d'avant, ceux de peau et de sperme, ceux de néon et de musique. Dans une maison très blanche, nous finirons ensemble cette vie ordinaire. Ariane Le Fauconnier. Les yeux fermés. Vois les amis. Vois le café au coin de la rue. Vois les lumières qui s'allument dans la ville à la tombée de la nuit. Et vois la guerre. Vois les chevelures de femmes. Vois les volets qui s'ouvrent, les roses qui éclosent sur le mur d'en face. Et vois la guerre. Vois la guerre. Vois les fils et les filles. Vois le vide, la vitesse, la fumée. Vois la poussière, les étoiles, la chair. Vois la viande. Vois l'eau,
l'avenir. Vois toi et moi. Vois la mer. Vois la mer dans la guerre. Vois la guerre. Vois la première maison construite dans le village. Vois les fenêtres. Les restes d'une fête. Vois toutes les restes des fêtes. Vois l'envol des oiseaux. Vois les chiens qui cherchent dans les ruines les restes. Ils cherchent les restes de leur maître. Vois les papiers peints, les casseroles, les clés, les paillassons. Vois les jardins, les sources, la boîte des glaces qui attend dans un frigo enterré. Vois le fleuve. Vois le sang. Vois la pluie qui le lave. Vois la pluie qui tombe, qui tombe, qui tombe, qui tombe. Vois les bombes. Vois les bras qui sortent du drap comme une branche coupée. Vois l'aube qui boit de l'eau fraîche. Puis vois la jeunesse. Vois la jeunesse, vois les baisers. Les premières nuits d'amour du monde. Vois les premiers pas. Vois l'enfant au front brûlant des fièvres dans la guerre. Vois le drame qui ne peut en être un car un drame plus large l'avale. Vois la mort. La mort qui ne vient pas à la fin de la vie, elle vient là, tout d'un coup, en plein milieu, au tout début. Entends le son des bombes de l'intérieur du ventre d'une mère. Entends le son des cris de l'intérieur du ventre d'une mère. Entends le son du cri de la mère de l'intérieur de son ventre. Entends les ventres. Entends les dos, les coups, les omoplates. Entends les ailes des hommes brisés. Katerina Apostolopoulou, Grèce. « 7. Vivante, vibrante. Je suis née de la pluie et de la terre. J'ai grandi dans l'insouciance de mon enfance. Tu es fait de cendres et de poussière. Où te mènera donc ton inconscience? Je suis née de larmes et de rêves. Toute ta triste vie n'est qu'illusion. Maintenant, je fais une longue trêve avant de te rejoindre dans ta prison. Je suis née de sons et de musique avec le rythme du tambour ancestral qui capture tout silence cynique et réchauffe ce froid théâtral. Je suis née plein d'étoiles dans mon ciel, elles illuminent ma vie qui parfois se fait sombre. Elles donnent à ma vie un goût de miel. Plus jamais je ne serai qu'une ombre. Rita Mestokosho, poétesse inoue. Dites encore. Dites encore ce qui vous hante. Vos révoltes rouges au fond des larmes. L'insolence têtue de la vie qu'on ne veut pas entendre. Vos insomnies lentes, vos chansons désertées sur la peau, rêves figés bas les masques, cultivez vos rages. Ne vous couchez jamais devant les portes. Dites encore qu'on ne peut à la longue cracher en vain sur vos matins, déshabiller l'espoir, briser les nuques, la parole. Dites très fort que déjà l'aube se mêle à la nuit. Arrachez les yeux du malheur sauvage. À force de crier au loup du bois sortira le mensonge à bout portant. À marée basse coulent les gens dans les rues, la mer est à tout le monde. La vie s'engouffre malgré le garrot du temps. Dites surtout que c'est étrange d'aimer d'amour. Encore, malgré tout ça, d'aimer chez l'autre ce qui danse hors de notre portée. C'est au-delà du geste et du regard.
qui nous échappe. Mireille Fargier-Caruso. Elle ne tient pas en place. De grandes enjambées pour demander des comptes à la vie. Les semelles qui tapent fort, furieusement, rageusement. Elle fait les 100 pas dans le couloir du TER, le train des pauvres. Elle, ça se voit tout de suite qu'elle est pauvre. Mais pas que. Sa parole titube, s'enlise, se prend les pieds dans le tapis. Elle a besoin de parler. Elle ne sait pas comment. Alors, elle sort son téléphone. Elle veut montrer les photos de ses 2 gosses. Mais attention, tu vas pas leur filer le mauvais œil, hein. On dit comme ça chez nous les Arabes. Je suis méfiante maintenant. Elle balbutie. Je crois que j'ai bu 3 bières. C'est mal, hein? Elle relève la tête. Tu sais, je les ai placés pour les protéger. Son visage se brouille. Ses cheveux longs en essuie-glace. Non, je suis pas une ado, j'ai presque 30 ans. Ça fait si longtemps qu'il me tape dessus. Le train s'arrête. Elle veut descendre, finir en stop. Elle ne sait plus où elle en est. Le chemin devant elle, c'est aller mieux pour ses gosses, les retrouver. Lui, il l'a attachée 1 an à un radiateur. Elle frotte ses poignets. Tu crois vraiment que je peux être un jour une bonne mère? Dehors, le velours de la nuit. Les rails défilent au pas, sans bruit. Dedans, la violence d'une vie fracassée à pleine vitesse. Elle marche, encore et encore. Traverse les wagons vides, revient, repart. Se pose une seconde, moineau ébouriffé, prêt à s'envoler à nouveau. Tu sais, j'adore lire. Mes livres préférés, il y en a 2. Un s'appelle « J'ai pas les mots ». C'est tout comme moi. C'est ma vie à moi. Et l'autre, c'est le journal de la petite fille juive enfermée dans un placard. Un peu comme moi, sauf qu'elle, c'est pour échapper aux Allemands. Oui, c'est ça, Anne. Elle s'appelle Anne. Tiens, c'est joli ce mot-là. Eleftheria, ça veut dire liberté? Ah bon? Sans blague. Tu crois vraiment que je peux choisir mon destin comme dans les livres? Muriel Zac. Huit. Résistance. אני הראש הכרות שאתם לא מכירים. השיער שלי בלונדיני, יותר מהחול עליו הוא מתגלגל, על שפתיים מצטופפות מילים חדות כסכין שפגשה את גרוני. אתם, המתהפנטים מעיניי, הניחו ז'יטון על גלגל המזלות המסתחרר מתחת לגבות. אל תשאלו לשמי, ודמיינו את ידיי מחבקות את הגוף, שהיה כל כך יפה מתחת לצווארי, ומושלך עכשיו על בושת האדמה, כאילו היה לא יותר מקליפת בננה. השמש זרחה, כתב המשורר, ואני בקושי דוגמנית של חושך, לא יותר. Je suis la tête décapitée que vous ne reconnaissez pas. Mes cheveux sont plus blonds que le sable sur lequel ils roulent. Mes lèvres pleines de mots, aussi tranchants que le couteau qui a tranché ma gorge. Si mes yeux vous hypnotisent, mettez un jeton dans la roue de la fortune qui tourne sous les sourcils. Ne demandez pas mon nom. Imaginez mes mains rattachées à un corps qui était si beau sous mon cou. Jetez maintenant sur la honte de la terre comme une simple peau de banane. Le soleil brillait, écrit le poète. Tout ce que je suis, c'est un modèle d'obscurité. Pas plus. Roni Somek, Israël. Gaza, Gaza. Maintenant,
crée un ciel sans nuages ni pluie, un ciel d'oiseaux et de papillons, un ciel pour un unique avion, en forme de grands cœurs bleus brodés de fils blancs. Inscris-y ton nom en lettres majuscules. Je le lis et je meurs. Les avions ne nous aiment pas, maman. Quand je reviendrai de la guerre, si j'en reviens, ne me regarde pas dans les yeux, tu y verrais ce que j'ai vu. Si la guerre savait qu'elle fabrique de si bons poètes, elle se tirerait une balle dans le pied. Si la guerre savait qu'elle fabrique de si bons poètes, elle se tirerait une balle dans le pied. Si la guerre savait qu'elle fabrique de si bons poètes, elle se tirerait une balle dans le pied. Nasser Rabat, Palestine. Je suis la fille des excommuniés, la femme du cultivateur des terres sèches, la femme des pêcheurs aux filets vides, la mère des adolescentes dans des groupes armés, les cris à contretemps après chaque viol dans nos champs, les chants d'affliction de ces primipares qui n'offrent que la détresse comme premier lait maternel, fruit des entrailles de ces héroïnes en fusion, les pleurs de ces excisés. Au beau milieu des mille et une couleurs, je n'ai pas retrouvé ma race. Je suis cette gifle, ce coup de poing, ce crachat après chaque refus. Je suis secrétaire, réceptionniste des abus sexuels de mes supérieurs. Je suis ce point sexuellement transmissible. Je suis à la fois fille et petite-fille de mon grand-père, nièce et enfant du frère de ma mère, fruit du péché entre une croyante et son pasteur, un fœtus apatride. Cette erreur dans vos décrets, cette signature sur les papiers de vos divorces, cette épitaphe sur les tombeaux de nos militants. Je suis ce livre interprété selon la version de chaque communauté. Elles ont raturé, corrigé chacune de mes pages et voulu que mon épilogue précède le prologue. Entre rancune, jalousie, émancipation, la solution reste muette. Je veux l'égalité, mais combien de fois je me suis battue pour l'atteindre ? Je veux m'épanouir, mais combien de fois ont-ils cru en moi ? J'ai cru aux autres en retour. Alors, j'ai été privée de ce droit, celui de rêver et de croire à un avenir meilleur que la noirceur de mes souvenirs. Femme ambassadrice, égérie, hôtesse de l'air, défenseuse des droits rejetés, consolatrice des nations en larmes, militaire, militante, religieuse, enfin, je suis celle qui rallume les lampes de vos cœurs, celle qui fait baisser les armes dans vos guerres sans fin, cette victoire acclamée d'avance, ce fleuve de joie qui ruisselle sur ces terres rouges, sur des rivages inconnus, celle qui naîtra, sortira du placenta de l'espoir, enroulée du flambeau de la résilience, fille de la justice de Rosa Parks, petite fille de la sagesse, Mandela, Marley, Magufuli, héritière de la liberté, d'Harriet Tomba, Luther King, fille de Kikwete, de Ituri, Kilele, de Kibata, de Katoyi. Esther Aboumba, slameuse des camps de réfugiés de Goma en République démocratique du Congo. Manifeste pour vivre debout. Vous pouvez tout détruire. Nous inventerons des jours meilleurs. Nous reconstruirons le ciel. Nous recomposerons le sable, l'eau, la terre. Nous traverserons de nouveaux fuseaux horaires. Vous pouvez tout anéantir. Le soleil se lèvera quand nous lèverons le poing. Vous pouvez tout balayer. Nous rebâtirons la joie d'une seule étincelle. Nous replacerons chaque étoile dans le moindre désordre. Nous serons le feu, l'orage. Nous serons le moindre, ou peut-être le tout, impossible à éteindre. Nous serons debout. Vous pouvez tout réduire en cendres. Le soleil se lèvera quand nous lèverons le poing.
Pierre Soletti. « 9. Transmission. Adolescence. Tu me questionnes sur les premiers poils au bord de tes lèvres, sur ta voix qui déraille lorsque tu supportes le match, sur ces boutons qui soudain bourgeonnent. Et je te dis que c'est normal. Tu essayes de voir si je réponds à tes vannes qui m'échambrent, aux faux coups de kung-fu après Karate Kid, à l'énonciation juste de mes incohérences. Et je te dis que c'est normal. Tu m'envoies 20 messages avec ton tout premier portable. Tu me prends la main dans la rue en marchant. Tu m'enlaces le matin bondissant comme Tigrou en me disant « Bonjour !» Et je me dis que j'aimerais tant que ça reste toujours normal. Stéphane Bataillon. Ma fille, ne lis pas mes poèmes. Ma fille, partenaire de ma détresse et de mon errance, ne lis pas ma poésie. Je n'aimerais pas être ta patrie. Ne te promène pas dans mes rues. Il n'y a rien de nouveau chez moi. Chaque avenue mène à une ruelle où quelqu'un qui chantait la liberté est pendu. Chaque ruelle mène à une impasse où toutes les maisons sont des murs sur lesquels danse le sang frais. Chaque maison, comme celle de ton enfance, devient une valise à faire et un plafond qui, si tu tardes à partir, s'abattra sur ta tête. Ma fille, rézèle de mon ivresse et de ma folie, ne m'interroge pas sur mes pleurs interminables. Je suis une larme coulée des yeux de l'histoire. Des milliers de femmes et d'hommes dans mes rêves se sont moqués de la mort. Et chaque nuit s'agriffent à la terre brûlée de cette plaine. Le Cavaran est dans mon cœur. Et que puis-je faire de ton regard inquiet? Ma fille, tes yeux sont le ciel pluvieux de Téhéran. Tes chants défient mon talent de poète. Pardonne-moi si j'ai abandonné ta maison, si je t'ai mise au monde au carrefour du néant, si j'ai laissé ta joie au coin d'une rue inconnue. Ma fille, ne lis pas ma poésie, ne voyage pas en moi. Mahtab Gorbani, Iran. Le poète, lorsqu'il passa à ma hauteur, je vis ses rides au visage et des crins argentés à sa barbe. Ses paroles voguaient sur l'onde du silence que troublaient seulement quelquefois des questions. Sur cet homme toujours se fixaient les regards. Chaque oreille s'ouvrait, s'éveillait, attentive. Les assoupis cédaient la place aux curieux, les assurés laissaient s'installer les rêveurs. Mais lorsqu'il s'arrêta de parler et serra ses livres dans leur case et partit sac au dos, des pages s'effeuillaient une à une après lui. Amiram Cooper, Kibbutz Nir Oz, Israël. 10. Solaire. 6 heures. Le soleil frappe la mer d'un écu d'argent. Tu t'en vas nager dans l'onde épaisse. Issu de la nuit, d'une grange d'obscurité, les premières pirogues piquent vers l'île. Cherchant à gicler hors du giron, les pêcheurs assis bien droit à l'arrière écoutent l'appel de la première prière. Et l'on caresse la terre avec l'éclat d'une mort vivace. Sur la petite plage picorent les pigeons pâles, craignant les chats, perdus, qui flânent.
enterrant leur déjection, attendant les reliefs de poissons rejetés des profondeurs de la nuit. Puis viennent les mouches à viande qui s'assemblent brillamment sur la tête des poissons immangeables. Tu reviens au patio encore frais, les pétales charnus du frangipanier arrachés par le vent chaud de la nuit, comme des tessons blancs dispersés sur les tuiles, se souviendront de la noce. Brighton, Breitenbach, Afrique du Sud. L'ouvrier agricole. Le journalier n'a qu'une veste sur le dos, un petit monde dans la tête, un grand travail à faire et qu'il fait sans savoir pourquoi. Il est né humble comme un bœuf, la force mâle est dans ses reins, quand il lève la tête, il défie, mais l'ignore. Son sourire est doux comme le revers de sa main. Il est très pauvre. Avec sa bêche, il soulève le monde et la lumière autour de lui l'entoure d'un éclat qui n'a jamais servi. Jean Malrieux. Attention à ne pas éteindre en toi le soleil. Attention à ne pas éteindre en toi le soleil. Attention à ne pas éteindre en toi le soleil. Attention de ne pas éteindre en toi le soleil. Attention à ne pas éteindre en toi le soleil. Attention à ne pas éteindre en toi le soleil. Frédéric Jacques Temple. 11. Combat. آناتومی شاعر. همه چیز را از دست دادم. سرم را بریدند. نمیتوانم فکر کنم به سترها که بر فراز پرندگان میرویند. تنم را تکه تکه کردند. قلبی نمانده برام آتش بگیرد از نفس مردی ایستاده بر انتهای خودش. پاهام را بردند. نمیتوانم بدوم به جاهایی که نیست. نبوده و نیست. تنها کلمات برایم ماندند. کلماتی برای گفتن آن ناممکن. فقط آن ناممکن. Anatomie d'un poète. J'ai tout perdu. Ils m'ont coupé la tête. Je ne peux plus penser aux cèdres célestes qui poussent au-dessus du vol des oiseaux. Ils m'ont coupé en morceaux. Il ne me reste plus de cœur qui prendrait feu par les souffles d'un homme. Debout, exténué. Ils m'ont coupé les jambes. Je ne peux plus courir vers les endroits qui n'existent pas. N'existent pas, n'existent pas. Seuls les mots me sont restés. Des mots pour dire c'est impossible. Juste cela. L'impossible. Atiye Atarzadeh, Iran. Devant toi, tu as ce mur. Et de l'autre côté de ce mur, on trouve des étoiles, des pays inconnus, des oiseaux rouges, oranges, or, des poissons phosphorescents, des mines de diamants, des oasis avec des palmiers roses. Et des rêves. Tiens, prends ce marteau à 2 mains et frappe, avec moi, de toutes nos forces, contre ce mur imaginaire que tu as mis du temps à te construire et que tu ne supportes plus. Arthur Scanu. Avenir. Tête et muscles de feu. Boulet rouge. J'apporte mon combat. Le soleil pourvoyeur des pays.
jambes de cathédrale et tête à coups de cloche, je chante et je construis pour le futur. Chars de combat, camions sous le gel de l'histoire, rochers gris dans nos cœurs, nos camarades morts, jaillit dans votre ciel une trombe de haine, un cyclone de sang. Je l'écrase, je sème, avec des bras de mille lieues, l'espoir dans les têtes nouvelles. J'appelle aux charrues, aux machines, avec des marteaux dans mes poings. Écoutez, vous tous qui êtes comme des feuilles dans les chênes, je ne chante pas la pourriture des feuilles mortes, mais le jaillissement vers la lumière et vers la joie. Mes doigts creusent des sillons pour vos graines. Ici germera le futur. Nous planterons autour du désert une barrière, on y lira ici l'histoire. Nous serons sous le soleil des dieux de chair, molécules divines groupées pour une œuvre divine, serviteurs et libres avec l'amour dans nos mains. Écoute, je ne chante pas pour mon village, mais pour l'Europe et pour le monde. Il y faut des genoux solides, un espoir ardent comme le feu de la terre, le goût des fusils, la volonté têtue. J'écris cela pour les femmes et pour les hommes de demain. Pierre Segers. Douze. Chant. Yo no canto para cantar, ni por tener buena voz. Canto porque la guitarra tiene sentido y razón. Je ne chante pas pour chanter, ni pour montrer ma belle voix. Je chante parce que ma guitare vibre, résonne. Elle a un cœur de terre et les ailes d'une colombe. Elle est comme l'eau pure qui bénit les joies et les peines. C'est là que se glisse mon chant, comme dirait Violetta. Guitare travailleuse, qui fleure bon le printemps. Ma guitare n'est ni pour les riches, ni pour leurs semblables. Mon chant est un échafaudage pour atteindre les étoiles. Car le chant prend tout son sens lorsqu'il palpite dans les veines de celui qui mourra en chantant les vérités vraies. Non pas des ronds de jambes ou des tubes planétaires, mais bien le chant d'un pays étroit puisant au plus loin dans ses racines, là où tout finit et tout commence. A donde llega todo y donde todo comienza, canto que ha sido valiente, siempre será canción nueva. Là où tout finit et où tout commence, une chanson courageuse sera toujours nouvelle. Victor Jara, Chili. Oh, Santi Maria, que pudes en flor, nos di plu, clino le laurio, deve mandulu, ciel une chatuno, comme une giovane, lumbe u vincene, eu la
mi santuno de tu sene yeulami come luvala amore culla come la seu flamme amore culla e volunca mosse anche o fionuiri che vo pa muri e volunque trosse l'omelie fluri. O Santi Mario, che pudesen flu, chandanos di blu, clino la laurio, deve manulu. Frédéric Mistral, Provence. Ici et là-bas, être dans le même temps de la joie que rien n'aliène, la joie que tout en liane, à d'autres joies que la sienne. Nous ne dormirons plus. Tu sais, nous ne dormirons plus du sommeil des énigmes. Nous nous savons assis sur du vent et nous disons oui, oui à de nouveaux gestes, en nous, pour nous et autour de nous, des gestes qui nous signent, nous saignent et nous soignent des maux du monde d'avant et d'après. Nous disons oui, oui aux mots qui nous assignent, à nous-mêmes, dans la verticalité du poème et du songe, oui à la flamme de vivre sans l'habitude, sur le toit de la mémoire, oui, oui, oui aux amours en étoiles qui filent doux coton pour les âmes des femmes et des hommes que nous sommes, enracinés dans notre errance, princes et princesses sans royaume, ni pouvoir autre que celui du feu qui nous brûle en dedans. Nous disons oui. Oui à demain. Et demain est là. Demain est là, somewhere, derrière la brume, le char des dieux. Demain est là, somewhere, dans nos yeux, rivés vers les cieux. Demain est là, somewhere, dans nos rêves, étendus de bleu. Nos songes de nuit d'été, d'automne, de printemps, d'hiver nous gardent fous, fugueurs, fougueux. Tu sais, demain est là, somewhere, au pied de la lettre, un exil. Demain est là, somewhere, au cœur du poème qui se lève, soleil créole. Demain est là, somewhere, ma sœur, mon frère. À notre porte, le tout-monde à portée de nos mots et de nos mains en fleurs généreuses. Demain est là, somewhere, dans notre foi inébranlable en l'avenir, inexorable saison. Demain est là, somewhere, dans nos voix qui silencent ou s'élancent à l'assaut de toutes les bastilles du monde. Demain est là, somewhere, dans notre obstination à croire que demain sera. Demain est là, somewhere, dans notre audace de rêver et désirer haut et fort. Mais nous ne faisons pas que de rêver et désirer, tu sais. Nous sommes aussi ce que nous rêvons et désirons. Demain est là, somewhere, et il fait beau sous nos paupières. Demain est là, somewhere, dans les vides à remplir d'être et d'étant. Demain est là, somewhere, au mi-temps de la nuit et du jour. Marc-Alexandre, au Bambé, Cameroun. Il a suffi de si peu, puis les drames ont eu lieu et ont fait face au pire, tandis que la foi se déchire. C'est la vie qui renonce un instant. Il faudra plus de temps pour remonter les pentes, c'est plus lent de reconstruire, et loin des sentiers vaincus.
on se ramène à la vie, à la vue. Elle est belle, et elle est belle, elle est belle. لهوى معذبش ناس لباس لباس لباس. On vient d'une partie du monde où on connaît sa chance du côté des vivants. Vu comme on gomme, on efface femme, homme et enfant en un instant. Alors on laissera des traces contre le temps qui trépasse des chansons ou des gosses. Ça aide à battre l'angoisse, ça maintient nos âmes à la surface. Elle est belle, elle est belle, elle est belle. لهوى معذبش ناس يا لباس يا لباس يا لباس لهوى معذبش ناس. Oui, on passera nos temps à réparer cet instant debout, sans maquillage, dans les naufrages, sans fond, dans les naufrages inconscients. Le sommet qui s'éloigne, ça peut s'éterniser, on ferait mieux de s'asseoir et de tendre la main à celui qui la verrait bien. Et les basses, et il y a les basses, et les basses. لهوى معذبش ناس لباس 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 لباس. Hospitalité. Yacine était au guichet, était assis. Il avait fourni tous les papiers, les photographies, le numéro de dossier, la date du rendez-vous, l'acte de naissance, la preuve d'une adresse, un certificat de travail. Et il apprenait que cela ne serait pas pour aujourd'hui, que le tampon tant souhaité ne serait pas apposé sur ces documents parce qu'il y avait encore un doute sur les dangers, réels ou fictifs, qu'il encourait dans son pays, sur les risques, réels ou fictifs, d'un retour à la terre natale. Il était donc au guichet quand au même moment son téléphone, qu'il ne décrocherait pas par politesse, sonna. Étant en rendez-vous pour obtenir le tampon d'un droit de séjour espéré mais hypothétique, le téléphone sonna. Yacine laissa sonner, toujours à son rêve, et on lui laissa un message sur le répondeur de son téléphone pour lui apprendre que ses parents, pendant qu'ici on lui répondait qu'on n'était pas sûr du danger qu'il encourait, donc ses parents avaient été arrêtés. Patrice Luchet. On n'est pas des bourgeois. Dans le vaste hangar glacé où des bénévoles trient des monceaux de vêtements récupérés avant d'en faire don, elle observe, l'air désolé, son tas de bonnets en laine tricotés par ses soins. Uniformes ou multicolores, les migrants n'en veulent pas. Ils préfèrent les bonnets avec une marque connue brodée dessus et si possible assortis à leur doudoune comme n'importe quel jeune d'ici. Elle remballe son tas de bonnets et marmonne entre ses dents. Pour des pauvres, ils sont bien exigeants. Ils sont une centaine de jeunes venus d'Afrique subsaharienne.
rassemblés dans l'ancien collège Maurice Sèvres devenu squat. Sur place, la vie s'organise malgré le froid, les coupures d'électricité, l'attaque des punaises et les tensions d'une vie commune que personne n'a choisie. La mémoire évite les souvenirs d'avant la traversée pour tenir à distance la douleur d'être si loin des siens. Mais aujourd'hui est une fête qui s'organise. Musique, barbecue, visite du voisinage. Quelques jeunes filles sont venues aider. Du désir circule. L'amour n'a besoin d'aucun titre de séjour. Fabienne Siatli. Sur la table, la petite corbeille d'abricots avait un atout majeur contre le discours du ministre à la télé. J'ai pensé, un seul noyau dur, une seule et grosse graine qu'une chair de consistance souple enveloppe, avec un dégradé de rouge et de jaune, piqueté de taches de rousseur qui virent quelquefois vers le noir. Et sa forme ronde lui a permis, peut-être, de rebondir de terre en terre. De la Chine à la frontière de la Russie, jusqu'à l'Arménie, puis la Grèce, puis l'Afrique, puis l'Arabie, puis l'Amérique. Et le nom garde sur le bout de la langue, avec beaucoup d'amour pour la langue, les syllabes anciennes de ses anciens abris. Proekoum, Praikokion, Albarkouk, Albirok, Alberkok, Oberkot, Abricot, Abricot, Abricose, Albicota, Abrecota. Devant moi se tenait le fruit d'une longue immigration. Mohamed El Amraoui, Maroc. 14. Coloré. Ei verament cregut que le monde era en negre et blanc, com al cinema. I com qualcun m'aveva parlat de Dio, he trobat plausible que hagi inventat la color lo giorno de ma naissença, un 23 de décembre. J'ai vraiment cru que le monde était en noir et blanc, comme au cinéma. Et comme on m'avait parlé de Dieu, j'ai trouvé plausible qu'il ait inventé la couleur le jour de ma naissance, un 23 décembre. Aurélia Lassac, Autoire en Occitanie. En me maquillant. Je finis de peindre mes lèvres en pourpre et dans le miroir, je vois assise la princesse d'un pays assujetti. Mon petit visage est en lieu de compétition pour capitaux internationaux. Le drame hypocrite façonné par de riches industriels est en réalité à son comble sur un territoire étroit, flotte de drapeaux de toutes nations. La couleur en vogue cet automne est le sexy brown. Je mets du fard à joues selon l'instruction de Chanel. Je m'enferme dans le mythe de la belle femme. Le complot est presque accompli. Parfois, saisi de stupeur, je fais entendre raison à l'esclave qui est en moi, mais l'envoûtant parfum artificiel et la vision illusoire causée par des couleurs tendres n'opposent aucune résistance depuis longtemps. Pour arrêter le temps avec les mains, le corps doit aussi adopter le triste parfum. Avec l'eyeliner de chez Estée Lauder, à grande peine, je cerne mes yeux d'une clôture noire. Je pose une goutte délicate de parfum Dior sous l'oreille pour terminer. La femme du pays assujetti, enfin prête pour sortir, se lève lentement, comme l'héroïne d'une tragédie. Moon Chung-hee, Corée du Sud. 15. Planétaire. Carnet malgache. Il n'a peut-être jamais vu la mer, le pêcheur d'Antananarivo qui fait corps avec le marais. Chez lui, à 2 pas de la rive, il n'y a ni eau ni électricité, mais les braises du demi-jour réchauffent sa cahute lorsque les eaux s'endorment. Bien avant l'aube, l'instant frissonne de sa présence. La barque
poreuse glisse sur la surface. Elle prendra l'eau tantôt comme elle prend le large sous la poussière indigo de la lune. Il est seul au cœur du monde, le pêcheur d'Antananarivo qui n'a jamais vu la mer mais la devine à la force du vent. Seul, dans la mangrove de ses pensées, racine des palétuviers, surgit des vases instables de la nuit. Seul, comme file une pirogue sur les eaux émeraudes de l'océan Indien, à l'autre bout de son pays planète. Seul, dans l'eau et hors de l'eau, avec la longue hampe de ses attentes. Seul, dans le gris qui vire au feu de brousse, dans l'ocre qui vire au vert, au bleu, au jaune, au blanc, dans tout le spectre de sa journée. Il se fait lent pour saisir le vif, longanime pour apprivoiser l'impatience, le pêcheur du marais Maasai qui tourne autour du monde comme tourne le bâton entre ses paumes. Quand il lance son filet, c'est un peu de lumière qui glisse dans les profondeurs, là où scintillent des poissons d'argent, les poissons d'ombre et de lumière, de soleil et de lune, 1000 soldats des eaux armées fécondes de la vie. Lorsque le jour tombe, son corps n'est plus qu'un hiéroglyphe maculé d'encre que l'on appose sur la peau de bête du soir. Le filet plonge encore et encore, happant le lingot noir des besognes. Sur le rivage, un brasero règle le compas des heures. Bruno Doucet. Petite planète, ne dis plus rien. Papa va t'acheter un filtre à air. Et si persiste le gaz à effet de serre, papa va t'acheter un aérosol. Et si l'atmosphère continue à se réchauffer, papa va t'acheter du carburant à fusée. Et si la colonisation de Mars a du mal à se faire, papa va t'acheter du sulfate de fer. Et si disparaissent les nuages réfléchissants, papa va t'acheter des miroirs spatiaux géants. Et s'il ne dévie pas le rayonnement solaire, papa va t'acheter de la poussière minérale. Et si cette poussière ne soulage pas l'océan, papa va t'acheter une île flottante. Et si cette île artificielle coule à pic, tu resteras quand même la plus mignonne des planètes. Craig Santos Pérez, poète chamorro de l'île de Guam dans le Pacifique. C'est l'heure. C'est l'heure de rentrer. C'est l'heure de rentrer sur Terre. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie de voir ce qu'elle est devenue. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie de voir ce qu'elle est devenue, la boîte à souvenirs enfouie dans le jardin. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie de voir ce qu'elle est devenue, la boîte à souvenirs enfouie dans le jardin de la maison de mamie qui a été vendue à un banquier.
C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie de voir ce qu'elle est devenue, la boîte à souvenirs enfouie dans le jardin de la maison des mamies, qui a été vendue à un banquier dont on a entendu dire qu'il avait tué sa femme et ses enfants. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie de voir ce qu'elle est devenue, la boîte à souvenirs enfouie dans le jardin de la maison de mamie, qui a été vendue à un banquier dont on a entendu dire qu'il avait tué sa femme et ses enfants et avait trouvé un coin de terre meuble sur son terrain pour dissimuler les corps. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie de voir ce qu'elle est devenue, la boîte à souvenirs enfouie dans le jardin de la maison de mamie, qui a été vendue à un banquier dont on a entendu dire qu'il avait tué sa femme et ses enfants et avait trouvé un coin de terre meuble sur son terrain pour dissimuler les corps. C'est une autre façon d'entretenir un souvenir. Bars Disquion. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie de voir ce qu'elle est devenue. Ah bah oui. C'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple à travers l'univers, mais franchement, on n'a pas trop envie. Ah non, c'est l'heure de rentrer sur Terre après un long périple. C'est l'heure de rentrer sur Terre. C'est l'heure de rentrer. C'est l'heure. C'est l'heure de rentrer sur Terre. Et c'est l'heure de rentrer Sur Terre. sur Terre. C'est l'heure de rentrer sur Terre. C'est l'heure. C'est l'heure de rentrer. C'est l'heure. C'est l'heure de rentrer sur Terre. C'est l'heure. C'est l'heure. C'est l'heure. Mon cœur dans un bocal, manque du pays natal. Mon horizon pâle, bancal que des verticales. Comme un carnaval, j'imitais les étoiles. Comme couverte de pétales, instinct animal. Ancestral, camoufler le mal. Mais je veux te parler et me confier. Verser les mots, je veux te parler et respirer. Y'en a marre d'avoir le cœur gros, me délivrer et m'évader. Laisser les mots me révéler et m'élever. Trouver la porte où le cœur bat, je réveille ceux qui sommeillent et ceux qui s'effraient. Je réveille ceux qui se noient et les rêves à l'étroit. Je réveille les idéaux, je te les donne en murmure, sans armure, tout en démesure. Des délivrances, des délivrances. C'est l'heure de rentrer sur Terre. C'est l'heure, c'est l'heure. Sous mon air amical, souvenir amoral. Animal asocial, radical, j'en perds les pédales. Mais je veux te parler et me confier. Verser les mots, je veux te parler et respirer. Et on a marre d'avoir le cœur gros, Paris sans lumière, toujours le même air, à sa manière. Moi je veux respirer et m'évader. Trouver la porte où le cœur bat, je réveille ceux qui sommeillent et ceux qui t'effraient. Je réveille ceux qui se noient et les rêves à l'étroit. Je réveille les idéaux, je te les donne en murmure, sans armure, tout en démesure. Des délivrances, des délivrances, des délivrances, des délivrances. Nawel Ben Krayem. Nassim Kouti. Aurélia Lassac. Aurélien Denis. Katerina Apostolopoulou. Bruno Doucet.
Merci Iris. Muriel Zach. Et Ariane Le Fauconnier. Ouais, bien. Sur scène. Merci à tous. Alors.